Дзӕуджыхъӕуы цӕуы республикӕйы чемпионат панкратионӕй. Хъӕбысхӕсты ацы хуыз дунейы рагондӕртӕй иу у. Ерысты цыдмӕ цымыдисӕй кастысты спортуарзджытӕ. Архайджытӕ равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Дарддӕр республикӕйы номӕй архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Финалмӕ рацӕуыныл тох кодтой 300 адӕймаджы. Турниры хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы спорты алы уысм дӕр ахсджиаг у, алы змӕлд дӕр нымад цӕуы. Уымӕй арӕзт у кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕн дӕр. Панкратион хъӕбысхӕсты рагондӕр хуыз у. Джиоты Константиныл цӕуы 14 азы. Ацы спорты хуызы йӕхи фӕлвары афӕдзы мӕрдӕг. Тренировкӕтӕ кӕны къуыри ӕртӕ хатты клуб «Панчер-ы». Спортсмен йӕхи арӕхстджындӕр нымайы ныхӕй-ныхмӕ ӕрлӕугӕйӕ. Гауызмӕ рацӕугӕйӕ байдзаг вӕййы алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй. Воспитывает характер, дисциплину, помогает становиться успешнее, сильнее, увереннее. Я бы хотел связать в будущем жизнь с этим спортом. Республикӕйы чемпионаты лӕппу йӕхи тынг хорз равдыста. Йӕ сӕрӕн архайды руаджы ныхмӕлӕууӕгыл фӕтых. Афтӕмӕй йӕхицӕн фӕндаг байгом кодта ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты архайынмӕ. Ӕрыгон спортсменмӕ рухс фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Стыр ӕххуыс ын сты йӕ тренертӕ. Лӕппуйыл кусынц Ибрагим Гасанбеков ӕмӕ Хъыбызты Юрий. Когда-то меня воспитывал мой тренер, я тренировался у сам у Савелия Моисеевича Бязарова. Индивидуально с каждым общаемся, мы общаемся с их учителями, мы общаемся с родителями, чтобы понять, какой подход найти к ребенку. Ерысты архайдтой 330 лӕппуйы ӕмӕ чызджы республикӕйы нудӕс клубӕй. Ӕрӕджы сӕ тыхтӕ бавзӕрстой 8 азӕй 15 азы онг сывӕллӕттӕ. Дыккаг бон хуыздӕр суӕвыныл архайдтой 18 азы онг ӕмӕ 20 азӕй хистӕр фӕлтӕр. Раззагдӕртӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Тренерты фӕнысан кодтой бузныджы фыстӕджытӕй. Это огромный опыт, детишки радуются, юноши тоже. Они стремятся быть сильными, более уверенными, равняются на более старших хороших наших бойцов, которые уже вышли и в профессиональные лиги. Афӕдз нырма ныр райдыдта, фӕлӕ нӕ спортсментӕ цӕттӕ сты уӕлахизтӕм цӕуынмӕ. Хӕстӕгдӕр кӕнынц се стырдӕр бӕллицтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.